ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 14-16 कर्मणः सुकृतस्याहुः। कर्मणः सुकृतस्याहुः सात्विकं निर्मलं फलं। पदच्छेदे कर्मणः सुकृतस्य आहुः सात्विकं निर्मलं फलं। रजसस्तु फलं दुःखम् अज्ञानं तमसः फलं। पदच्छेदे रजसः तु फलं दुःखम् अज्ञानं तमसः फलं. वाक्यांशशः विश्लेषण. I have the columns here. अनुक्रमाङ्काः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्यसुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः तिङन्ताः. बुधाः सात्विकं निर्मलं फलं सुकृतस्य कर्मणः आहुः. फलं रजसः कर्मणः दुःखं तु भवति. फलं तमसः कर्मणः अज्ञानं भवति. अन्वयशः शब्दाभ्यासः. सुकृतस्य कर्मणः सात्विकं निर्मलं फलम् आहुः. सुकृतस्य सुकृत विशेषणम्. अत्र नपुंसकलिङ्गं षष्ठी एकवचनं. सुकृ धातोः क्तविशेषणं सुकृत डन् वेल्. कर्मणः कर्मन् डीड् नपुंसकलिङ्गं षष्ठी एकवचनं. सात्विकं सात्विक विशेषणम्. अत्र नपुंसकलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. सात्विक एडजेक्टिव सात्विकी फेमिनिन. सत्वगुणेन तत्कार्येण मनसा वा निर्वृत्तः ठञ्. रियल एसेंशियल ट्रू जेन्युइन एटसेट्रा. डिफरेंट मीनिंग्स. Virtuous, amiable. Amiable also is a good meaning. Endowed with the quality sattva, that is goodness, chastity. So sattvikam, chaste. निर्मलं निर्मल विशेषणम्. अत्र नपुंसकलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. निर्गतः मलः यस्मात् तत् निर्मलं बहुव्रीहि. निर्गतः निर्गत gone away विशेषणम्. अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं. मलः डर्ट ब्लेमिश. फलं फल फ्रूट नपुंसकलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. आहुः ब्रू धातोः लङ्लकारे प्रथमपुरुषः बहुवचनं. ब्रू ब्रूयि व्यक्तायां वाचि. टू स्पीक टू टेल टू एक्सप्लेन अदादिः. द्वितीयगणीयः उभयपदी द्विकर्मकः सेट. रजसः कर्मणः फलं तु दुःखम्. रजसः रजस पैशन नपुंसकलिङ्गं पंचमी एकवचनम् और षष्ठी एकवचनं. तु अव्ययम् हाउएवर. दुःखं ग्रीफ नपुंसकलिङ्गं प्रथमा एकवचनं. तमसः कर्मणः फलम् अज्ञानं. तमसः तमस डार्कनेस नपुंसकलिङ्गं पंचमी एकवचनं और षष्ठी एकवचनं. अज्ञानम् अज्ञान इग्नोरेंस नपुंसकलिङ्गं प्रथमा एकवचनं. अन्वयार्थः ओवरऑल मीनिंग. सुकृतस्य कर्मणः सात्विकं निर्मलं फलम् आहुः. They say the fruit of a meritorious action is spotless and full of purity. Rajasah phalam tu dukkham. The outcome of passion is misery. Tamasah phalam ajnanam, and of ignorance darkness. Chando Vishleshana. Karmanasya कृतस्याहुः अष्टक्षाणि. कृतस्या एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे. सात्विकं निर्मलं फलम् अष्टक्षाणि. निर्मलं फ एतेषां मात्राः एका द्वे एका. रजसस्तु फलं दुःखम् अष्टक्षाणि. फलं दुः एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे. अज्ञानं तमसः फलम् अष्टक्षाणि. मसः फ एतेषां मात्राः एका द्वे एका. अस्मिन् चतुर्दशाध्याये षोडशे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः. स्वाध्यायः notes of self study. This shloka suggests adding one more row, number 7, to the tabulation composed for a comparative study of the three qualities Sattvam, Rajaha and Tamaha.
So अनुक्रमांकः गुणप्रकारः सत्वं रजः तमः. विशेषण सत्वं प्रकाशकम् अनामयं, रजः रागात्मकं, तमः मोहनम्. कारणानि सत्वं निर्मलत्वात्, रजः तृष्णासङ्गसमुद्भवं, तमः अज्ञानजम्. बाइंड्स बाय सत्वं सुखसंगेन ज्ञानसंगेन च बध्नाति, रजः कर्मसंगेन बध्नाति, तमः प्रमादालस्य निद्राभिः बध्नाति. कदा संजयति? सत्वं सुखे संजयति, रजः कर्मणि संजयति, तमः प्रमादे संजयति. विवृद्धे सत्वे विवृद्धे ज्ञानम् अस्मिन् देहे सर्वद्वारेषु प्रकाशः उपजायते. रजसि विवृद्धे लोभः प्रवृत्तिः आरम्भः कर्मणाम् अशमः स्पृहा एतानि जायन्ते. तमसि विवृद्धे अप्रकाशः अप्रवृत्तिः च प्रमादः मोहः एव च एतानि जायन्ते. प्रलये उत्तमविदाम् अमलान् लोकान् प्रतिपद्यते. कर्मसंगिषु जायते, मूढयोनिषु जायते. कर्मणः फलम्. This is the additional new rule. सात्विकं निर्मलम्. रजसः फलं दुःखं, तमसः फलं अज्ञानम्. The phrase sukritasya karmanah can be interpreted in two ways. Taking sukruta as adjective of karma, the meaning of sukritasya karmanah is of job done well. Taking sukruta to be an adjective for the doer who does a good job, sukrutasya karmanah satvikam nirmalam phalam, means the karma job done by one who does a good job, who is a doer of good jobs, yields satvikam, chaste, nirmalam, faultless fruit. The word sukruta in nadatte kasyachit papam nachaiva sukrutam vibhu 5-15 is antonym of papam. This meaning is of course appropriate for sukrutasya karmanah satvikam nirmalam phalam. Note, as antonym of sin, sukrutam karma is job done well with good intentions also. In the sentence sukrutasya karmanah satvikam nirmalam phalam, the word satvikam is an adjective derived from sattvam. Adjective from rajaha is rajasam and tamasam from tamaha. But the construction does not say rajasam phalam or tamasam phalam. The three sentences have constructional variations. Alternatively, since rajasaha is Panchami Ekvachanam or Shashti Ekvachanam of Rajas, and Tamasaha is Panchami Ekvachanam or Shashti Ekvachanam of Tamas, the statement should have been Satvat Satvasya Phalam Sukham. Earlier, see row number 4. There has been the statement Sattvam Sukhe Sanjayati. So, Satvat Satvasya Phalam Sukham seems logical. Also, in row number 2, Tamaha Ajnanajam. Whereas here, Tamasaha Phalam Ajnanam. So, what is Ajnanajam? What is born out of Ajnanam? Yields Ajnanam only as Phalam. A creeper of bitter good yields bitter good only. I am also wondering whether there can be a good example of Rajasaha Phalam to Dukkham. The outcome of passion is misery. Comes to mind the fable of the hare and the lion. One day, it is the turn of the hare to offer himself as the prey for the lion. The hare reaches the den very late. When asked by the lion the reason for the delay, the hare pleads that he was stopped by another lion. Annoyed by this mention of another lion, the lion asks him to show the other lion. The hare leads him to a deep well. The lion mistakes his own image in the water as the other lion
and jumps at the image. And the false ego of the lion and his hyperactivity of jumping into the well is Rajaha. And because Rajaha karmani sanjayati, Rajasa phalam tu dukkham, QED. The text can be read and downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamast.